Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Dhisembor 2020, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhi ókkol. Jenosaid goróiya Bormar militari kompanire British bank ottu thiañ udár dedde híyanot insáni hókkor dhaáiyor saf British bank ore. Rohingya kemot insáni hókkor sáidottu ham gorédde Amerika buniyadi IRC r ham bon gorí diyé hókumote. Bormar militari adde Mog áñtiyar dóijje dé dhaái er zulumor tole Busidongor Rohingya ókkol. Hóboror húlasa. Bormar militari ókkole Arkanor otoni kom Rohingya ókkolore jenosaid loiyódde oinno estet ókkolot ódor baáre insáni hók maçi gorédde híinor juwafot dec bideci insáni hókkor dhaáiyor torfóttu Bormar militari loi lagai asé dé kompani ókkol loi mili ham nogoríbolla dec bideci nami dami dhoóñr kompani ókkolore aros gorát asé. Jenosaid loiyódde insáni hók maçi goróiya Bormar militari loi lagai asé dé kompani ókkol loi mili ham nogoríbolla dec bideci insáni hókkor dhaái ókkole dec bideci dhoóñr kompani ókkolore aros goilleyó ehón foijjonto dec bideci nami dami dhoóñr bank loiyódde kompani ókkole Bormar jenosaid goróiya militari ókkol loi mili ham gorédde híyanot insáni hókkor dhaáiyor torfóttu murhái etaraz zahér goijjé. Bormar militari loi lagai asé dé Vietnamese militari kompanir zoriya British buniyadi mochúr duwá bank HSBC adde Standard Chartered Bank e Bormar militari kobzar tole asé dé Mytel kompanilla miliyon miliyon thiañ udár diyé buli hoiyé. Bormar militari ókkole Arkanor otoni kom Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé híyanolla Bormar militari ókkolor hélaf laráir jurum loiyódde jenosaidor jurumor bisar soledde ottót British buniyadi HSBC adde Standard Chartered Bank e 60 miliyon US dholar Bormar militari loi lagai asé dé kompanire udár diyé buli Justice for Myanmar insáni hókkor dhaáiyor torfóttu hoiyé. Vietnamor kompanir zoriya Bormar militari kompanilla 60 miliyon Amerikar dholar modot goijjé dé híinor zoriya dec bideci insáni hókkor dhaáiyor torfóttu British buniyadi HSBC adde Standard Chartered Bank or uore saf toiyar goijjé. Ar Bormar militarir kobzar tole asé dé Mytel kompanir sim kard estemal nogorí báñgi felaibólla yó insáni hókkor dhaáiyor torfóttu kempein cúru goijjé. Insáni hók loiyódde insániyotir hotá hoóde British dhoóñr kompani ókkolottu dumikka ham gorón tíagarón saá buli yó insáni hókkor dhaáiyor torfóttu etaraz zahér gorí hoiyé. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Rohingyar kemot emdadi ham ókkol gorí zadde Amerikar New York buniyadi insáni hókkor dhaáiye ejazot sára ham gorér hoói Bangladecór hókumotor torfóttu IRC r ham ókkol batil gorí felaiyé buli hoiyé. Amerika buniyadi International Rescue Committee, IRC e kemot hókumotor ejazot sára ham ókkol gorédde híyanolla híbar ham ókkol tíagarai felaiyé dé buli kem loi taallukat gorédde Bangladec hókumotor nomainda Refugee Relief and Repatriation Commissioner, triple RC r torfóttu hoiyé. Bormar hókumote jenosaid gorí bolazuri Bangladec fargarái diyé dé Rohingyar kemot International Rescue Committee, IRC e hókumotor ejazot sára hórkot ókkol gorédde híyanolla muúntu zai hókumote wafes notis doon foijjonto IRC r ham bon gorí felaibólla triple RC r zimmadar Muhammod Shamsuddozaye hoiyé. IRC e kemot seheti said loiyódde oinno hórkot ókkol goittó dé híin triple RC adde IRC r mazé obuzabuzi zoriya IRC r ham ókkolore triple RC ttu bon gorí felaibólla hókum goijjé dé buli IRC r communication manager Maruf Hasane riportarore hoiyé. Kemot IRC e hórkot ókkol gorédde híinor babote triple RC e zani fari baade ankorib wafes ham cúru goittó hoiyé buli yó IRC r Bangladecór director Agarwale hoiyé. Bormar hókumote jenosaid gorí Uttor Arkanor becbák Ruháingga abadi ókkolóre bola zuri Arkanottú niyolai di Bangladec fargarái di baade túramúra Ruháingga ókkol ehóno Uttor Arkanot asé dé hítararé Bormar militari loi uddúa áñtiyar doijjé dé dhaáiye zulúm gorór buli Busidongottú hoiyé. Busidongot doóine asé dé Sindongor fulogurat Bormar military gáñthi asé dé híin adde hoddúr zai Mok átiyar doijjé dé dhái AA-r gáñthi asé dé híine fulottú Ruháingga ókkol aza goré dé hítararé mara dóra gorí malsamana ókkol harí loi félar buli Busidongottú Ar Visionot hoiyé. Busidong Sindongor hálor háñsat asé dé Mok átiyar doijjé dé dhái AA-ye gelde 17 tarikor din Tarabong Ruháingga ekzone gór hon goríbolla gas anédde híinoré Mok átiyar doijjé dé dhái AA-ye tíya garái félai 1 thon gasór fisé 30,000 thiañ de uggúa bañcór fisé 10 thiañ doré bola zuri thiañ loiyé buli Busidongottú hoiyé. Héndilla Sindong fulogurat asé dé militaryr jasus Cho Zo Minge fulorottú aza goré dé tin sakka garí, motorsáikel loiyódda oinno ham horos goré dé hítararé tíya garái mara dóra loiyódda bezzoti gorí thiañ fucá loiyódda oinno saman ókkol asé dé híin harí loi félar buliyó hoiyé. Mok átiyar doijjé dé dhái AA loiyé dé héndilla fulogurattú militaryó gasór fisé 20,000 thiañ de uggúa bañcór fisé 5 thiañ doré bola zuri tulér buli hoiyé. Covid-19-or biyaramor zoriya manúic cúndor gorí ham horos loiyódda solafira gorí nofaredde thaimot hókumotor adikar loiyódda Mok átiyar doijjé dé dhái AA-ye koum forók gorí Ruháingga ókkoloré zulúm gorédde híyan ótfazar buliyó Busidongottú hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar Vision sóiyadde fúnoiya ókkol beggúlonoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.